Bekkunore juju ar pattoro turo arekko nuo video-t. Te ecche olode binary Qutex-ot, Qutex-ot judi video bo gom lagede oi tumi subscribe guri do, share guri do, comment goccho. Ar judi tumi hi honne binary bot account create guribar mone hole mo description-ano toledi account-o link-an age, siyottun description-anot hi honne link-anottun click guri gurai account-o create guri peba. Te mui tomare mane simple, tumi judi hono hissu no parode oi, simple ekkan strategy dongor, bakkoni ai. Te iyen strategy an tomare yakkeyo bujei dong. Te and se onujai mui ekko trade luyong ai de, iyot trade luyong. Jikkun trade luyong, hoi ikko dibe loss oyon, ar jing hingi hingi mui money management gurinei mui trade-tun oye nuyong, sin bai dim. Te iyot olode $149, mor $160 ole mui nigili je mui withdraw gurim ecche. Igun mor target suni robibar song elo, ek saptahe mui, saptahe ba 3 dine mui target rang, e target complete guri porele mui withdraw gorong ai de. Te jedok odok sat mui mane sittun tengaun withdraw gorong ai. Te strategy an olode de tomare bujei dong mui age. Tomare sob somoi idikken idikken gurinei trend, up trend-ot jai. Te idikken market lage lugai. Te ikko, dibe, tinno. Ikko, dibe, tinno. Te minimum tinno poredi ikko, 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 dibe, te mane tinno poredi ar trend an no sole ar, te iyottun ingi jebo goi de. Te poredi bangedi ai. Ta turu iyodo siyan gurinei mui trade lom ecche. Te toma mujunge mui trade longor, $3 gurinei trade longor. Te mui hubot hubot long se daga. Te market an down trend ekbar, dibar, tinbar. Hintu down trend ole hi olo? Iyottun mui down trend lo parong. Ette pili lo parong, sin mui tomare bangi dong. Mui trade luyong. Ette luyong mui sin bangi dong. Horizontal line long, lo lai. E mui iyottun red candle ecche je aro mui luyong, ette luyong sin bangi dong. Ikko ingine ecche uguredi jeyegoi. Hintu iyot dak ekkan agede, iyot hono market an noyo eje. Te sin duri mui ittun ikko ingi ecche uguredi jeye, te ikko ecche, te ekkuno uguredi jar. Te uju uju gurinei ekkan mark gocchong mui. Mark guri gurai te poredi iyottun toledi jebar sombhabona on, mane 90% ai de ai de. Te senotte mui toledi down trend luyong. Te mor hette bile iyottun ekbar, iyot ekbar oye, gulobot ekbar, te iyot ekbar obo. Te aro inge jai, inge jai, te ei toledi lungi lunga inge jelegoi, iyot ekbar oi jebogoi. Ei sedokken guri minimum tinbar, tinbar poredi ar use no goccho ar hette bile, tinbar poredi ar trade-to gome dale iye noi de ai de. Te iyot mui tore trade luyonge karonan bujei dong. Ei se paror. Iyottun mane trade tuliyonge down trend. Te iyot mor trade no lom ar ikko $150, $52 o jiyegoi. Te iyottun trade lo parong na no parong sang. Market an thik age up, down trend ekko, dibe. Te iyottun ekko, dibe. Te ekkuno trade ubaleye ekko, dibe, tinno. Ei trade no lobang. Ibe gom noi, iyebo. Te iyottun jatte he toledi ecche, iyottun ne or. Jiyot mui trade lobar iyebo tai siyottun longe ai de. Te iyottun lobar ikko je lo mui je down trend luyong, hette luyong mui sini boi dong. Tomare sosomo bangi dongor. Gome dale buccho, gome dale buji buja trade goccho. Ekbar ecche, dibar ecche. Te iyottun market an ingi ekkan dak baneye. Te iyottun market an toledi jebar sombhabona thai. Minimum ikko te dibe candle mane red candle obar sombhabona thai de ai. Te iyot do already o jiyegoi red candle. Iyot do already red candle o jiyegoi. To mui mane ekka risk lonei toledi trade luyong ai. Iyot already red candle o jiyegoi, risk lonei trade luyong ai toledi de. Te dega jok hi oi. Aja do gorong win obo parapang. Te win or. Te horizontal line an degong tomare. Te horizontal line din baneba, banebo nai. Te uguredi Dibe. Te iyottun uguredi jeye, te iyot ekko wick baneye jon. Iyottun toledi ebar sombhabona, ei senotte toledi leyonge. Ibe win oi jeyegoi. Te 54 dollar agon, oyon. Aro 6 dollar. 6 dollar ole mui nigili jemon di ai de. Te iyottun toledi ecche, uguredi ecche ekko, iyot oi jeyegoi, te ekkuno uptrend jar, uptrend jar jogon so mui iyot uptrend olom. Mui jiyot mane opportunity an degong, siyottun trade lom ai de. Te iyot do no obo. Market ani do edo tollo pallon. Iyot do no obo. Mui jiyot opportunity pang siyot ikkunu mui lamba video ekkana lamba pare opportunity pele siyottun trade lobar chesta gurim ai de. Te iyot opportunity an degongor. Te ekbar ibe sigon green candle ole mui trade lom. Ittun trade lom. Mane bor magonge ekkena green candle odo, baj hicchu guri mane red candle or. Green candle ole trade lom. Obo je mui trade loyong, hette loyong, minimum dibe candle ejede sin hobor pange, senotte loyonge. Te iyottun dhuri suru oye do, te iyot je, iyottun iyot red candle dibe ecche, thiye age. Iyot trade loyong. Te uptrend ot olode uptrend lom, siyan agede. Te siyot lolung aro togang. Jiyot gom gom iye pang siyottun trade lom agede. Video bo ekka lamba obo pare, tumi gome dale seyo ai. Iyot olode ei strategy gan stock market ot o sole, iyot o sole, iyot. Hi honne. Te tumi judi arekkan hoda hong, tumi judi digital marketing o bepare judi guribo pane hoide oi, digital marketing o bepare mor iyebot iyegan age, siyottun tumi apply goccho, te poredi mui tomare contact guri gurai, te poredi hedekken hedekken guri guri sini mui tomare bangi dim ai de. Te ei akke video bo seyo, ebe akke video bo sele tumi hobor peba digital marketing o bepare henge henge gora pore sini. Live-ot aggo, bebon lok live-ot aggo, no aggele noi. Live-an secure goro. Ekko din sagori hodo sele nei, sagori obab, bekar songkha bej. Eni sigi rago, eni sigi rago age duri hongode. Eni poredi opportunity dibogoi tomare, onek lab dibogoi. Te ekkan tumi psychology mone goccho, tumi judi iyot mui do 3 din ba 4 din pore jodok oi oi, poredi bekkun withdraw gorong. Tumi judi dine dine withdraw gorode oi, tine 10 dollar guri withdraw goccho parle. Hodar hodar iyot 50 dollar puriyo, 30 dollar puriyo, 30 dollar puri purai, te 30 dollar-e te 1 dollar ba 2 dollar guri trade goccho, guri gurai poredi ei strategy ano guri pariba. Poredi tumi siyen guri gurai, poredi trade guri pariba de ade, trade guribar de ade, te 10 dollar ole 40 dollar bekkun withdraw guriba. Account-ot withdraw no goccho, Bybit-ot, Bybit-ot link-o age description-ot, solede Bybit-ot henge gora pore sini tumi YouTube-ottun se sai iye goccho aide. Te mui aro trade lom. Ekbar, dibar, iyot ekbar oye, ikkunu tinbar. Iyot judi, ibe judi green candle odi oi, mui iyottun trade lom aro. Mui henge henge trade long se tago. Dibe oye mane hong. Hette bile ibu dibu luyong, ibu dibu luyong. Toledi, bego toledi do ibe gocche de noi. Ibo dibo loyong, ibo dibo loyong, ibo dibo lolai. Te iye weak-kun loyong, weak-kun lolai te iyot rellomotte ade. Te iyot mui iji dibe trail loyong. Minimum tomare do sob somoi hodong aro minimum di polla te tin polla ham gora. Te back to back tumi degor trade longor, back to back iye gorongor, dega jabo. Hi honne ei dibe win loss oleyo hissu guri, hissu no obo, mui aro trade loi parim. Ekkena market-tan disturb gorer. Ekkena candle-o mane beji gorotte ai. Iyot lobar elong, but hissu guribar nei, red candle do se 90% obode o jana, hintu hi obo ekko no hobor pangor, win obo na no obo. Ekkan late oye trail olode. Judi green candle odi oi mui iyot trail lom aro. Tin, dui, ek. Hissu guribar nei. Red candle oye, but mo trade-to ekkena toledi pocche goi, senette iyot loss oyede ede. Nole iyot double win olode. Mui iyot trail lom. Serbo trail. Karonan olode, serbo trail loyonge karonan olode ei zone-o bidirey somme gudi iyebo. Te senette iyot mui toledi mane serbo trail lolonge ai. Dibe loss oyon noi, te senette serbo loyonge de. Martingale gocchonge ai. Te ajada gorong iyot red candle ekko, aro ekko red candle obar sombhabona age. Dega jok hi oi, lastedi o red candle obar. Tumi real market-ot siyo, iya, scalping-o guri pariba, tumi swing trade-o guri pariba, ei strategy-an loi tumi 1 minute-otte trade-o guri pariba, siyen dokken agede strategy-an. Easily strategy, sedok kothin noi. Te iyot hi red candle obo na green candle obo hobor no pangor, red candle oye. Te mor target-to complete oi jeyegoi aja gorong. Ekkena win ok. Ekkan late gorer win oye. $62 oi jeyegoi. Mui igun ekko withdraw gurim aide. Te bekkunore juju ar patturu turu janei mui video bo iyot thum guri dongotte aide.